lamo umur yang Tuhe bagi kepado dio. Ibu-ibu, ayoh-ayoh sidang penonton sekalian, jugo male ni ambo nok cerito sebagaimano minggu yang telah lepah ambo dok cerito kato ne doso yang tidok diampun oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ha tu insya-Allah Taala. Ibu-ibu, ayoh-ayoh sidang penonton sekalian, pok cik pak ngoh kito serumo yang sede menonton neh, yang sede ikuti ambo sekare ini. Jadi kito doh maklum sebagaimano maksud hadis yang sepotong hadis yang Nabi dok cerito. Apo panggil tando-tando Allah Taala mencintai seore hambo dio. Tando kato Allah Taala ni cinto kepado seore hambo dio di dunio ni. Ha, mako mace mano Nabi cerito? Ha, Nabi cerito kato Allah Taala kalu dio cintai kepado seseore hambo dio saat ni tu, mako dio bui pemanis. Nabi kato Allah Taala selalu bui pemanis. Bilo Nabi kato pemanis, sahabat dio tok reti. Dio tok pehe denge kato pemanis saat ni. Apo maksud, dio tanyo, ya Rasulullah? Aponyo maksud ya Rasulullah pemanis itu? Nabi pun ceritolah. Pemanis yang Allah Taala bui seore hambo dio saat ni, ataupun hambo-hambo dio yang dio cinto, yang dio kasih, yang dio saye saat ni, apo maksud dio pemanis? Nabi cerito kato, iaitu, pemanis ni, Tuhe ni bilolah hambo dio tu di akhir-akhir umur dio. Nah, ketiko seseore hambo dio tu hampir ajal dio, hampir ajal maut. Ha, dekat-dekat nok mati ataupun tuo doh, Allah Taala akan bui kepadonyo, panggil amal soleh. Ha, amal soleh. Dan dio akan mati di dale keadae amal soleh dan husnul khatimah. Ha ni ibu-ibu ayoh-ayoh nok ceritonyo. Ni tando kato Tuhe ni cinto kepado hambo dio. Tuhe kasih, Tuhe redo, Tuhe kene kepado seseore hambo dio tu, lagu tulah Tuhe buatnyo. Walaupun dio teruk di waktu mudo. Nah, di waktu mudo ni dio teruk sekali, dio derhako ke Tuhe ni banyok. Nah, banyok dio derhako kepado Allah Taala. Bahkan dio tok padu kepado ugamo. Buleh jadi dio ni musuh ugamo, buleh jadi. Di waktu dio mudo, di waktu dio cekak. Neh. Tapi bilo Tuhe ni saye ke dio, Tuhe jadikan ore ni bilo hampir-hampir ajal dio, bilo maso tuo dio, Nabi kato, neh, Allah Taala balikkan hati dio semulo. Ha, balik hati dio, suko denge amal-amal yang soleh. Ha ni yang mano kito duk tengok di hari ni banyok sekali, neh, pok cik pak ngoh kito, bilo maso tuo doh ni, Allah, teriok ko masjid. Ha, teriok ke masjid. Ha, tu. Kerano apo? Kerano menyesal hok apo yang dio lakukan dulu. Ha ni di antaro yang mano Nabi duk cerito kato ni pemanis. Tuhe bilo dio saye, dio cinto kepado seore hambo dio, dio bui pemanis. Maksud pemanis sini apo? Tuhe jadi dio tu husnul khatimah. Ha, husnul khatimah. Mano di akhir hayat dio, di akhir umur-umur dio saat ni tu, Allah Taala balik hati dio, wi suko buat amal-amal soleh. Sehinggo dio mati di dale keadae dio buat amal soleh. Apo panggil mati dale husnul khatimah. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh nok oyak tu, kito di hari ni. Nah, ambo demo supo lah. Nok cerito kato kito keno cari bendo ni ni. Yang kito duk bimbe nyo hok Nabi duk cerito. Hok Nabi duk cerito dale hadis dio. Nabi kato kalu ore, seore hambo saat ni, nah, ore yang beriman, ore Islam, tapi umur 40 tok beruboh lagi. Ha, tu. Bilo umur 40 tok beruboh lagi ni, ado di antaro riwayat kato, ore ni payoh doh. Ha, payoh doh nok balik hati. Ha, hok ni kito bimbe sekali ni. Ha, kito tok dapat pemanise daripado Allah Subhanahu wa Taala. Ha, apo panggil kito ni mati denge keadae su'ul khatimah. Jahak kito. Ha, bo akhir umur tuo bercakap doh jadi mati dale jahak. Mati denge tok semaye, mati denge wak maksiat. Ha ni wal iyazubillah, minto Tuhe jauhlah kito. Sebab tu hari ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok oyak tu kito ni banyok di hari ni. Neh, khususnyo tok kiro lah. Neh, kaum ibu ko, kaum bapok ko, bangso mudo dulu ko, Allah, banyok lah. Neh, ore kaum ibu ni kade-kade lobi dulu maso dulu. Gelinya lah di maso mudo-mudo dulu gelinya, gelinya, gelinya. Ore kena belako gelinya. Tapi Tuhe taruh umur sapa ke tuo ni, masya Allah, menangih dio. Teriok dio, teriok, teriok, sentiaso teriok dio. Sentiaso berzikir denge Allah Taala, sentiaso teriok dio. Menangih sesa apo yang dio laku pado maso dulu. Ado setengoh ore ni sapa, deh, gelenya ni sapa apo? Sapa berlaku ke bendo tok come. Deh, sapa berzina. Sapa apo ni tok molek lah hidup nok oyak. Tapi di akhir umur dio, Allah, jadi seore yang solehah. Jadi seore yang soleh nok oyak, banyok-banyok kito tengok. Ha ni kito nok mace ni lah ni. Lah, kito nok mace ni ore kito di hari ni. Jange kito raso degil sapa ke akhir hayat kito, jange, jange, jange. Sebab tu hari ni ibu-ibu, ayoh-ayoh serumo deh. Ore yang tok paling lagi daripado maksiat tu buleh paling dah. Kito buleh paling dah hari ni nok oyak kato. Kito belilah kain sarung, beli kain sarung, belilah baju Melayu. Pakailah kepiyoh-kepiyoh, cari masjid dan balasoh katik. Paling tengok katik kito ni ado gapo, kito nok gi dah. Kito nok gi dah hari ni. Sebab tu kito di hari ni keno mikir banyok. Kerano kito duk di penghujung dunio dah. Hari ni kito nok cari sene tok jupo nge sene dah. Ko setahun ko kito napok hari ni. Ko setahun ko kito napok kato kito ni ko tok sene dah. Buke ke aroh sene dah, ke aroh tok sene dah kito. Tengok hari ni nok oyak. Neh, tok pernoh berlaku tahun-tahun yang telah lepah. Tok pernoh berlaku di abad-abad yang telah lepah. Tapi tengok setahun duo ni tengok. Deh, Tuhe wak turun satu penyakit Covid corona nok oyak tu. Susoh habih seluruh dunio. Sapa Baitillah, sapa Kaabah di Mekah pun tutup jugok. Sapa Masjid Nabi di Madinah pun tutup jugok. Ha ni di antaro nok oyak kato kito di hari ni penghujung dunio dah. Sebab tu buleh dah kito cari balasoh. Sebab tu kito buleh dah cari masjid, buleh dah kito pakat berzikir, pakat wak amal ibadat, bertobat denge Allah Taala. Apo yang kito laku maso dulu, doso-doso di antaronyo, buleh dah. Kito beradu, buleh dah kito beradu, kito carilah masjid balasoh. Kito buatlah jariah wi banyok-banyok di hari ni. Bangun tengoh male bertobat kepado Allah Taala. Kerano kito hampir dah hari ni. Hampir nok gi duk dale kubur dah. Tok berapo hari lagi kito ake duk di bawoh nese duo putung. Ambo demo supo yo. Ambo demo supo yo, sentiaso keno ingat ke mati. Kerano ingat ke mati ni nok oyak takdok dah penawa besar sekali. Untuk kito nok slow, nok beradu apo sajo yang kito derhako kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu mengingat mati ni satu penawa besar. Nah, satu penawa besar, iaitu nok gapo? Nok menghilangke karat-karat yang ado di hati kito. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, sebagai peringate kepado puok kito serumo. Utamo sekali diri ambo dan keluargo ambo. Ha, ni lah. Takdok lah kito. Ore bekeng habih bekeng. Ore hanele habih hanele. Neh. Ore apo ni? Ore tinggi habih tinggi nok oyak. Bilo kito sapa di kemuncok hidup kito untuk nok menuju ke alam akhirat lagi ke date, paling kiri, paling kane, takdok gapo sekaro, mako kecewolah kito gi. Nah, kito menemui Allah Taala, kito gi jupo denge Tuhe ni, denge keadae kito kecewo, denge keadae kito ni merano, denge keadae kito ni menangis. Deh, menangis sehinggo takdok kering air mato pun tok bererti lah. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penonton sekalian. Ha ni satu potong hadis Nabi duk cerito kepado kito supayo kito ambik pengajare, ambik wak mikir bendo ni. Ha, ni nok oyak tu tando Allah Taala cinto kepado seseore hambo dio tu, dio wak mace tu. Jadi Tuhe nok buh syurgo maksudnyo. Ore ni Tuhe nok buh syurgo. Walaupun dio tu karuk dulu pun, akhir Tuhe wi capok hidayat ke dio, dio beraso nok wak amal soleh, dio tinggal segalo-galo nok oyak tu. Lalu tu dio bertobat kepado Allah Subhanahu Wa Taala sehinggo dio meninggal dan dio akhir umur dio, hayat dio denge keadae amal-amal soleh itulah. Apo panggil husnul khatimah. Yang itulah kito nok sekali ibu-ibu, ayoh-ayoh. Ha, tu. Baik, itu sebagai peringate ayoh-ayoh, nah, pokcik pangoh semuo nok oyak tu kito keno mengingati. Sebab tu ambo ni suko sekali. Kerano Nabi berkato dah, "Ad-dinun nasihah." Ad-dinun nasihah. Ugamo itu nasihat. Ha, ugamo ni nasihat. Kito keno banyok nasihat. Ha, keno banyokke nasihat-nasihat. Tego-tego baik. Neh, tegure baik nok royak tu, mengingati sesamo kito. Mengingati, fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Mengingati itu memberi faedah besar kepada orang mukmin. Supayo kito tak lalai, supayo orang lain pun tak lalai. Neh, kito mengingati, buke nok kato huduh. Ha, buke kito nok supoh apo dok, mengingati. Sapo dio tak sedar lagi, tak khabar lagi, marilah kito. Marilah. Kerano satu hari kito nok duduk dale tanoh doh. Kito nok jupai Allah Taala doh. Kito nok masuk ke lube tanoh, lube kubur doh. Apatah lagi kito tak hera denge Allah Taala. Jange lawe Allah Taala, tak bene kito. Jange lawe Rasulullah, tak bene kito. Jange lawe ugamo, tak bene kito samo sekali. Kito mesti keno ikut dio. Buke dio ikut kito, kito keno ikut dio. Ha ni lawe setaro mano tak bene kito. Ha ni nok royak kato kito buke sudoh kito dok. Sudoh daripado Allah Subhanahu wa Taala. Ha, kerano dio cipto kito. Neh, kerano dio buat kito, dio jadi kito, sapa kito ado di hari ni buleh menyawo, buleh menikmati segalo-galo. Ingatlah kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kerano bilo mung ingat kepado dio, dio ake ingat kepado mung. Bilo dio kasih kepado mung, dio redo apo yang kamu buat, mako syurgolah balase kepado mung, he hambo-hambo Allah Subhanahu wa Taala. Ha, tu habih situ. Baik, kito mari tengok. Ha, kemungkinannyo male ni tak, apo panggil, tak lamo, neh. Mari kito tengok janji Allah Subhanahu wa Taala kepado ore yang amal soleh. Duo ayat. Neh, duo ayat dan duo suroh yang ambo baco sat ni. Ha, selalu sebenarnyo kito ni doh tahu lamo doh. Ha, yang ambo duk cerito ni tahu lamo doh. Tapi, ha, lamo sekali kito mengingati sesamo kito. Ni apo panggil balase, apo panggil janji Allah Taala, janji Allah Taala atau balase Allah Taala kepado ore-ore yang beriman dan amal soleh. Mano di dale Suratul Baqarah, ayat yang ke-25 Tuhe duk cerito. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat. Tu bunyinyo. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat. Wa basyir, Allah Taala suruh Nabi kito tu royakke berito gembiro, berito baik, berito suko, berito gembiro kepado ore-ore yang beriman dan amal soleh. Ha ni. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat. Telah. Ha, dan hendok royaklah hi Muhammad. Hendok ceritolah Muhammad kepado ore-ore beriman dan amal soleh. Ha ni Tuhe suruh Nabi Muhammad royak. Gapo namo Tuhe suruh royak? Ore ni bilo dio berime doh, rajin buat amal soleh doh, duo-duo ni ado pado dio. Anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Tuhe kato mulo-mulo sekali Tuhe nok wi balase kepado ore ni gapo namo? Anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Buleh bagi ore yang beriman dan amal soleh. Buleh gapo tu? Jannatin tajri min tahtihal anhar, iaitu kebun-kebun, yakni syurgo. Tuhe ake balah denge syurgo, ibu-ibu. Ni ingat molek. Kito la ni kito berime doh denge Allah Taala, rukun ime ado belako doh. Nah, rukun ime ni karo tu kito berime belako, cayo belako doh. Hanyo kito tindih denge amal-amal soleh. Ha, kito ikuti pulo denge amal soleh, denge kebajike, denge buat baik. Tak ado kiro lah buat baik gapo pun. Doh tuai tu berime doh, buat bendo baik lah. Jange duk buat bendo jahat. Apo bendo yang merupoke jahat, kito tingga, tingga. Jange, jange, jange. Jange buat mace kito duk mudo-mudo dulu, kace gak wi, ha. Hok tahu doh kato berdoso. Hok tahu doh Tuhe maroh, kace jugo, kace jugo. Tapi mujur, alhamdulillah, Tuhe tak mati. Banyok mano ore mati maso mudo tengoh dale maksiat. Tapi alhamdulillah, ore tak mati ni, Allah, besarnyo nikmat. Sempat Tuhe bui taufik dan hidayah kepado dio. Deh denge Tuhe nok pulih dio, nok royak tu. Ni tando kato Allah Taala cinto kepado dio. Tuhe nok wi jadi dio ni ahli syurgo Allah Taala. Jadi geno-geno pun Tuhe ambik wak kiro belako. Ha, ni nok royak tu. Neh, sebagaimano hadis ni lah. Ni balase nok royak tu. Balase janji Allah Taala kepado ore berime dan amal soleh. Yang pertamo ialah dio ake bui kebung-kebung. Jannatin, kebung-kebung. Kebung sakni tu tajri min tahtihal anhar. Kebung ni yang mengalir air-air di bawoh kebung tu. Ha, yang ado sungai di tepi kebung tu. Ha, duk mengalir, apo duk mengalir? Tajri makno duk berlari, duk derah. Air derah di bawoh kebung-kebung. Allah Tuhe bui. Ha, ni pertamo janji Allah Subhanahu wa Taala. Kebung ni duk mano ni? Kebung ni duk dale syurgo. Kebung ni duk dale syurgo. Yang mano Allah Taala nok bui kepado ore berime dan amal soleh. Ha, ni di antaronyo. Di antaro janji Allah Taala ni. Ha, tu. Lepah tu Tuhe cerito pulo lepah pado tu. Bilo dio bui doh kebung-kebung ni, reti lah kebung-kebung ni. Neh, sebut kato kebung ko, Allah, buoh-buoh kayu lah. Buoh-buoh kayu nok royak tu. Buoh deriye, buoh rambute, buoh seto, buoh nako, buoh pise, buoh cepedok. Ha, buoh-buoh semuo. Ha, ni duk isi dale syurgo esok. Jadi syurgo ni buke duk bangun ni sajo dok, ado penuh denge kebung-kebung. Ha, sebab tu di dunio ni nok royak tu ore gilo denge kebung. Ore suko keno denge hati manusio ni. Takdok sapo dio sore pun dale dunio ni nok royak tok suko denge kebung. Semuo ni suko denge kebung belako. Sebab tu di antaronyo Tuhe kecek denge kebung. Neh, "Man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha." Sapo dio nok ke kebung dunio, Tuhe kato, "Aku bui sebahagian daripadonyo." Ha, Tuhe royak. Tapi sebalik yang Tuhe duk royaknyo, "Man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsih." Sapo dio nok ke kebung akhirat, aku tamboh lagi. Tengok Tuhe cerito. Neh, Tuhe kecek denge kebung sendiri. Kerano kebung ni tepak ore suko. Lepah tu begitu jugo bilo ado bangune tepi kebung ni come, come, come. Pandange tu come. Suasano hidup tu sedak. Ore panggil bayakat, bayakat. Ha, tok itu. Bilo rumoh kito besa duk tepi gelong, tepi sungai, sungai pulok penuh denge kebung-kebung. Apotah lagi kalu kebung tu cuci. Takdok semok dok kebung ni. Ha, ni kebung dale syurgo esok. Takdok mace kebung atah dunio, takdok rupuk panye, takdok pacak, takdok. Ha, ni Tuhe nok bui ni, ni janji Allah Subhanahu wa Taala kepado puok kito semuo. Termasuk ambo dan jugo demo nok royak tu. Sebab tu kito keno pilih hati kito di hari ni untuk berdaping diri denge Allah Subhanahu wa Taala. Banyok kito bertaubat kepado Allah Taala, mitok apung dio, ขออภัย. Kerano kesilape kito banyok hari ni. Neh, biar kito menangih, biar kito meratak, biar kito ni teriok. Kerano memohon keampune kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ha, mengaku saloh kito. Kito keno banyok mengaku saloh. Apo panggil shikayatul hajah. Keno mengaduke hajak-hajak kito. Ha, keno iktirafke apo yang kito laku dulu. Sebab tu dale satu hadis Nabi kato keno, "Man i'tarafa." Ha, sapo dio iktiraf. Yakni sapo dio mengaku diri di dale doa dio, dale mitok dio. Ha, summa taba, kemudie dio bertaubat kepado Allah Taala. Taballahu alaih, nescayo Tuhe beri taubat kepado ore tu. Yakni nescayo Tuhe terimo taubat dio tu. Tapi keno kito iktiraf. Kito keno iktiraf, keno mengaku kito ni. Keno bile denge Tuhe. Neh, kito keno bile denge Tuhe. Ya Allah, aku ni doso denge mu, ya Allah. Dulu ni aku tok semaye, ya Allah. Dulu aku main tino, ya Allah. Dulu aku bercuri banyok, ya Allah. Takdok aroh nok wak mace mano doh, ya Allah. Aku ni habih gamok, ya Allah. Lo ni aku mengaji, aku belajar, aku dengar, aku takut, ya Allah. Aku umur akhir doh, ya Allah. Aku raso nok mati doh, ya Allah. Tapi aku bimbe, aku ni umur teruk doh, ya Allah. Takut mu tok apung, ya Allah. Apo kesilape aku dulu, ya Allah. Aku mengaku male ni, ya Allah. Aku mengaku di saat-saat ni, ya Allah, aku bersalah padamu, ya Allah. Banyaknyo dosoku, ya Allah. Kalu mu tak apung gak, ya Allah, nyanyolah aku, ya Allah. Aku ake baka, aku ake dibakakan oleh nerako mu, ya Allah. Aku tahu doh kato azab di akhirat esok aku tak leh nok lari, ya Allah. Tak dok tepak aku nok melari diri, ya Allah. Tak dok tepak aku nok menusuk, ya Allah. Aku mesti keno merasai apo yang mu sedio padoku, ya Allah, nerako-nerako mu tepak azab, ya Allah. Aku tak se, ya Allah. Ha ni kito keno iktirafkan apo? Ha, doso-doso kito, kesilape kito. Ha ni. Bilo kito mengaku lagu tu, nah, taballahu alaih, Tuhe pun terimolah tobat kito. Ha ni nok lagu tu. Sebab tu jange sekali, jange duo kali, jange tigo kali, jange 10 kali. Selamo kito ado umur ni, kito ulang-ulangi. Ha, kito ulangi ke bendo tu. Lepah sekali-sekali, lepah sekali-kali, lepah semale-semale. Buke tiap-tiap male kito ni. Nah, adonyo seminggu duo male, tigo male pun alhamdulillah doh. Sebule buleh empat limo ne kali pun alhamdulillah doh. Ha, kito noknyo gapo? Kito munajat denge Allah Taala ni, kito mengaku sungguh, iktiraf sungguh kito ni. Sehinggo kito menangih, sehinggo kito teriok, sehinggo kito mengalir air mato kito bertitik di atas sejadoh kito. Tepak semaye kito. Hok tu kito nok sekali. Biar mari kesale kito saat ni tu daripado lubuk hati kito sungguh. Perasae kito tu. Sapa daripado hati yang kecik ado dale jiwo kito. Ha ni kito. Nok royak tu kito buke tu taubat di bibir mulut sajo dok. Taubat denge hati kito sungguh-sungguh. Insya-Allah jange putus harape. Neh, kaum ibu, kaum bapo, walau dulu kito pernoh berzina, dulu kito pernoh buat maksiat, nok royak tu banyok. Kito bertobat, jange putus harape nok royak tu. Ha, ni keadae tengok Tuhe ni. Ha, keadae Tuhe. Tak itu. Tengok hadis Nabi yang ambo baco saat ni ke. Neh, maksud dionyo, dah Tuhe nok buh syurgo dio, gano-gano Tuhe ni nok royak kato, dio Tuhe ni, dio balik hati kito, beraso nok wak amal soleh, beraso nok wak bendo baik, beraso nok wak gapo. Ha ni nok royak kato dio wi pemanis. Suko wak amal soleh. Tapi sebaliknyo, Nabi kato dale hadis ni, gapo namo? Sekiro Tuhe ni tak se wi masuk syurgo dio. Ore ni umur 40 lebih doh. Allahu Akbar. Tuhe tak saye ke dio. Tuhe tak cinto kepado dio lagu mano? Tuhe biar wi duduk dale kesibuke maso tuo dio. Tuo doh pun duk sibuk lagi. Allahu Akbar. Hube pah ke bulu hidung doh. Ha, buke rambut sajo dok, buke janggut sajo dok hube. Hube pah ke bulu hidung doh, duk sibuk lagi, duk sibuk lagi. Celah ore ni nok royak kato, Nabi kato Tuhe tak cinto kepado ore ni. Tuhe lok ore ni wi duduk dale kesibuke. Duduk dale sibuk walaupun dio tuo doh pun. Ha ni kito takut sekali ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak tu. Sebab kito hok tuo-tuo ni ke. Kito hok tuo-tuo ni. Ibu-ibu, ayoh sidang penonton nok royak tu. Bilo kito tuo ni cukup doh lah kito. Cukup doh kito. Pade doh gile paga, pade doh kito caro kebungnyo. Biar anok kito doh. Wi ke anok-anok kito lah, kito ore tuo pade doh. Beli woh sebeh duk ko sejik doh. Ha, tu kito nok lagu tu. Duk ngatik, duk sejik. Pagi-pagi maye sunat, sunat isyraq, sunat apo ni? Ha, sunat isyraq, sunat duha. Maye lah. Qada-qada hok dulu nok royak tu. Ni jadi sibuk lagi. Tuo habih cekak doh. Ha, kade-kade duk sibuk lagi nok royak. Kito rilek, rilek doh nok royak tu. Cukup doh kito. Ha, kito nok wi apo? Kito kembali ke paka jale. Kito nok jadi come kito nok royak tu. Ha ni bagai Nabi duk cerito. Ha ni di antaro yang Allah Taala janji kitonyo, yang pertamonyo dio bui kebun-kebun. Ha, kebun dio royak doh. Kebun ni yang ado sungai-sungai di tepi tu duk mengalir air. Air duk derah di bawoh kebun tu. Tajri min tahtihal anhar. Ha, yang duk mengalir di bawoh tu oleh sungai-sungai. Tu. Pah Tuhe kato pulok, Tuhe bayekan kebun-kebun sakni tu, buoh pokok-pokok kayu sakni tu. Kullama ruziqu minha min samaratir rizqa. Setiap kali Tuhe bui buoh-buoh kayu dale syurgo esok. Ha, tu. Qalu hadzal ladzi ruziqna min qabl. Puok duk dale syurgo semuo tu ake kecek. Pakak duk kecek. Lah, hei, rezeki supo Tuhe wi atah dunio dulu yo. Weh, buoh kayu ni supo denge atah dunio dulu yo. Lah, woh deriye, ha, woh cempedok, lah, buoh nako, ha, buoh topoh, lah, buoh tama. Ha, tu. Qalu hadzal ladzi ruziqna min qabl. Qalu hadzal ladzi, kato mereko itu, ini alladzi ruziqna, yang Allah Taala bui kito rezeki dulunyo, min qabl. Ha, sebelum pado ni, jadi di dunio dulu. Wa utu bihi mutasyabiha. Tuhe bui kito ni lebih kure yo. Seake-ake nok royak tu. Ha, tengok buoh-buoh kayu syurgo pun teringat buoh kayu di dunio dulu. Seake-ake nok royak tu. Supo nok royak tu. Buoh delimo, buoh topoh, buoh apo. Ha, tu. Walahum fiha azwajum mutahharah. Lagi pulo Tuhe kato, aku berjanji denge ore berime dan ore yang amal soleh sak ni gapo namo. Tuhe bui pulo dale syurgo esok, azwajum mutahharah, iaitu isteri-isteri yang suci. Ha ni janji Allah Taala, balase Allah Taala kepado ore berime. Dio bui isteri-isteri yang suci. Maksud suci sini maksudnyo tak mari bule doh. Buke suci daripado cema tanoh ko, bonok gapo ko dok. Ore dale syurgo ni ore come belako. Tak dok ore tak come, tak dok ore duk selomok denge seluk denge duk dale kube, tak dok. Ore come belako. Tapi suci sini maksudnyo ore tino tak mari bule doh. Ore tino hok Tuhe cerito kato, bini-bini, isteri-isteri dale syurgo esok ni, isteri ni mudo-mudo, cantik-cantik, come-come, tapi dio tak dok mari bule doh. Jadi kito buleh sentiaso, buleh ambik nikmat denge dio sokmo-sokmo, tak dok gapo doh. Tak dok kato, tak leh sawi, ore tino kawe ni, tak leh tido lalo ni. Mari bule doh lah, tubik doh ni, kemare doh ni, tak leh doh ni. Dok, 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 dok. Dale syurgo ni 24 je lah lah. Ha, mugo mu tak leh pujo nafsu atah dunio dulu. Mu ni pate lare nok royak tu. Neh, mu ni pate lare banyok. Kerano mu buat patuh kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Mugo Tuhe lare gak dak buat lah. Hati ni gak Allah, atah dunio dulu gak. Deh, cito-cito lah nok bini empat, nok bini tigo, nok bini duo. Tapi tak leh, tak campai nikmat tu nok royak tu. Ha, mati denge keadae tak dapat raso bendo nikmat tu. Ha, akhirat esok Tuhe ake bui kito. Bui kito. Ha, apo tu? Bui anok-anok bidadari. Sebab tu Tuhe kato azwajun. Buke sore dok isteri kito di syurgo esok. Ha, Tuhe royak kato azwajun, isteri-isteri. Yang ni banyok ore isteri, banyok ore. Ambo ake banyok ore isteri di akhirat esok. Demo pun di makie lah. Hanyo hari ni kito duk pisoh supayo kito masuk syurgo Allah Taala, yo. Samo-samo cari jale, samo-samo mengelokke diri daripado maksiat larange Allah Subhanahu Wa Taala. Pasal tetap dio ake janji, dio tetap dio ake balah kito lagi ke date. Ha ni royak. Isteri yang ado dale syurgo ni mutahharah. Ha, tu. Walahum fiha azwajum mutahharah wa hum fiha khalidun. Ha ni nikmat belako ni royak tu. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, bendo ni. Bendo ni buke mustahil bagi kito. Kito apo panggil มีสิทธิ์. Kito apo panggil ado peluang. Ha, kito ni apo panggil hok. Ado hok untuk terimo syurgo Allah Subhanahu Wa Taala. Kerano syurgo Tuhe ni, io buke kato milik sapo-sapo dok. Hok Allah Taala, sapo-sapo dio pun hok masuk. Tak dok demo kato, oh, mu tak masuk syurgo. Kito tak keno bimbe, ore kato kito tak masuk syurgo. Kerano syurgo buke dio buat, buke sapo dio dok. Hok Allah Taala. Sapo dio yang Allah Taala redo, sapo dio yang Allah Taala ni cinto kepado dio, mako ore ni berhok masuk syurgo. Tak dok kiro. Walaupun ore tu setaro mano tak kiro. Anok tok guru ko, anok tok dale royak kulik ko, anok tue ewok ko, anok tue woh kocok ko, tak dok kiro, tak dok kiro. Bilo betul denge Allah Taala. Bilo lah apo panggil Allah Taala redo apo yang dio lakuke, Allah Taala kene ke dio, dio ake masuk dale syurgo nok royak tu. Ha ni รางวัล, ore panggil รางวัล, รางวัล. รางวัล ni pun hok Allah Taala janji. Allah Taala สัญญา doh dale Qure kato dio nok balah lagu ni. Ha ni dale Suratul Baqarah ayat tu. Pah tu gapo namo lagi hok piseknyo รางวัล? وهم فيها خالدون. Mereko itu ahli-ahli syurgo, termasuk kito dan isteri-isteri kito. Dale syurgo esok خالدون, kekal buat selamo-lamo. Ha ni nyato Tuhe duk cerito ni. Ni Tuhe nok wi kito ni. Ha, kito duduk tepak nikmat. Neh, kito duduk tepak nikmat no ayat tu. Kerano apo? Kerano kito, kalu kito beriman dan amal soleh. Amal soleh ni penting sekali ni. Ime tu dale hati kito yo. Neh, tak ado apo tu. Kito doh yakin 100% doh Allah Taala ni Tuhe kito, Muhammad Rasul kito, Al-Quran kitab kito, qada dan qadar, hari akhirat ado. Ha, syurgo nerako ado, alam ghaib ado kito ni, tak ado gapo doh. Neh, alam barzakh ko, syurgo nerako ko, ado, kito berime cukup doh. Hanyo amal soleh ni keno pakat usaho. Hok ni hok berat sekali amal soleh ni. Bilo kito buleh wak amal soleh, Tuhe kene hal doh. Kerano nok royak tu ugamo Isle ni ugamo Allah. Ugamo Isle ni ugamo Allah. Mako Allah nok wi kito jadi ore molek. Sebab tu Isle ni yo mengajar ore wi jadi molek. Dasar Isle ni dasar molek. Tengok tu. Tuhe kace duk royak. Kalu mu wak tok molek, wak jahat, nerako, nerako. Ha ni royak. Sebab ore kato ore Isle ni wak jahat, ore Isle ni jahat, kito buleh tolok ore ni. Kito buleh nafikan ore ni royak tu. Tak ado. Ha, Tuhe ni royak amal soleh, amal soleh, amal soleh. Beriman amal soleh, beriman amal soleh, amal soleh beriman royak tu. Suruh wak bendo baik, bendo baik, bendo baik. Ha, ado buat tok molek tu, di ore yang bawo ugamo tok molek. Perangai ado, perangai cemar, perangai tok molek. Jadi takabur, jadi berkose, jadi tomok, jadi wak maksiat, bunuh ore. Ha ni peribadi ore nok royak tu. Kejahate dio. Tapi pasal ugamo, tak ado doh. Kerano nok masuk syurgo Allah Taala ni keno ore molek. Keno ore molek, ingat. Ha, keno ore molek. Ore tok molek tok leh masuk syurgo Taala. إن الأبرار لفي نعيم. Ore suko wak kebajike, wak kebaike, nok royak tu, لفي نعيم. Dio ake masuk dale nikmat-nikmat. Mano nikmat? Syurgo lah. Tak ado nikmat hok sempurno selain daripado syurgo. Sebab tu lah syurgo ni Tuhe janjinyo tak ado sesempurno. Tak ado doh. Ha, nok lawe nge syurgo tak ado doh. Dale syurgo ni sebutir pun tak ado hok tok pakai. Semuo nikmat belako. Samo ado pandange kito, samo ado dengare kito, samo ado kecape kito, samo ado setuh kito, semuo tu adolah nikmat-nikmat syurgo. Jenih hok baso keno tepuh, baso tepuh, Allah, sedak taruh tepuh. Ha, jenih hok baso peluk, sedak peluk. Jenih hok baso kecak denge mulut, sedaknyo raso. Ha, jenih hok baso jenih tengok dale syurgo, Allah, cukup. Cukup sedak sekali tengok. Ha, tu. Jenih hok baso dengar, Allah, sedaknyo dengar bendo dale syurgo esok. Jadi dale syurgo ni tak ado bendo sio-sio, tak ado. Rupo bendo nikmat belako. Sebutir syurgo tu, lape butir syurgo, semuo tu tepak nikmat belako. Ha, ni kito pakat nok gi ni. Ni kito pakat duk cari ni. Ni kito pakat duk usaho di hari ni. Sebab tu sapo-sapo sajo, neh, ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok royak kato, ha, ye suko baloh, ye suko bertekeng, ye suko, apo panggil, bercakap gi mari nok royak kato, kito keno mengeloklah bendo tu. Jange, cukup doh kito. Cukup doh kito. Ha, tu, cukup doh kito. Kito kembali ke paka jale nok royak tu. Jange duk baloh, jange duk gapo kito. Buatlah pakat-pakat buat bendo baik. Kerano kito nok kembali ke rahmatullah. Kito nok kembali ke alam barzakh. Kerano kito nok kembali ke alam akhirat doh. Kito duk belayar hari ni hampir-hampir nok sapa doh. Ha, hampir-hampir nok sapa doh kepado alam barzakh hari ni nok royak tu. Sebab tu jange duk lewak-lewak, jangelah. Ha, tak ado paedoh gapo kali. Ha, kito duk bergomo, duk gapo, tak ado paedoh sikit habuk, tak ado paedoh sikit habuk. Bahkan merugikan kito. Ha, bahkan buat ni kito rugi sekali nok royak, ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak tu. Tak ado sapo buleh buat gapo. Ha, sebab tu dah hari ni nok royak tu kito keno usaho. Ha, ni janji Allah Taala. وهم فيها خالدون, mereko itu kito ni, tok laki dan jugo bini-bini ni. Ha, di dale syurgo esok, gapo namo? Tuhe kato khalidun, khalid. Duduklah mung, tadok doh suk. Kekal buat selamo-lamo. Tuhe suruh duduk, duduklah dulu lah. Ha, ni kito ake berakhir situ ni. Satu saat kito ake sapa situ. Dan kito ake duduk situ selamo-lamonyo. Tuhe tak wi binaso dan kito tak binaso. Tuhe kekal, kito pun kekal. Kito kekal ialah Tuhe wi kekal. Kekal Tuhe ialah kekal zati dah. Ha, kekal zati Tuhe nok royak tu. Dio tak jupo denge kesudahe nok royak tu. Ha, tu deh. Sebab tu panggil, ha, baqa artinyo kekal. Qidam artinyo sedio. Ha, nok royak, kito lagi kerjo kekal. Tapi kekal kito ni Allah Taala izin kepado kito suruh kekal. Ha, mano tu? Bilo kito duduk di rumoh kito, sapa ke rumoh kito. Hari ni kito duduk tengoh jale, pok cik pangoh weh, jange duduk gilo lah, lo ni. Jange duduk lalai lah, kito lo ni duduk tengoh jale, tengoh jale. Jange galik, jange galik, jange galik. Ime Ghazali suruh bekal wi banyok. Ime Ghazali suruh kukuh molek perau-perau tu. Kerano mu nok belayar ni lauk yang sangat dale, beringak, beringak, beringak. Takut kare di tengoh lauk, tak de lah, tapal lembek sungguh lah. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak ni. Ha ni merupoke janji Allah Subhanahu wa Taala. Satu ayat lagi dale Suratul Ankabut ayat yang ke-7. Ha ni Tuhe duk cerito gapo ni? Tuhe duk cerito ialah ore berime dan amal soleh jugo. Mace mano Tuhe duk cerito? والذين آمنوا وعملوا الصالحات. Dan mereko-mereko yang berime dan amal-amal soleh. Ore hok berime dan amal soleh ni Tuhe ado cerito jugo. لنكفرن عنهم سيئاتهم. Sesungguh kami nok kifaratke daripado mereko itu, سيئاتهم, ake doso-doso mereko itu. Tuhe royak kito doh. Ore selalu berime dan amal soleh, Tuhe kato doh, aku nok apung doso dio, aku nok kifaratke kesilape dio. Ha ni nok royak ni. Sebab tu doh kito balik doh. Dulu kito teruk, tapi kito balik doh lo ni. Kito mulo menegakke ime kito dan amal soleh. Jadi ore molek doh kito. Dulu tak molek, tak come, lo ni ore come doh. Jadi come doh kito hari ni, alhamdulillah doh. Setengoh ore tu gi wak umroh doh. Setengoh ore tu nok royak kato buat kebajike, nok royak banyok. Ha, nok royak tu. Dio sudoh kembali ke paka jale doh. Ore ning panggil peluwe terbaik bagi dio nok royak tu. Boh ke dio ake dapat gapo? Tuhe kato, لنكفرن عنهم. Sesungguhnyo, tengok. Sesungguhnyo Allah Taala kato gano, kami nok kifaratke. Kifarat gapo? Nok kifarat hok demo tu, سيئاتهم, iaitu doso-doso hok kito wak dulu. Ha ni nok royak tu, sabit doh kito molek, Allahu Akbar. Pocik-pocik nok royak kato, jange putuh harape ni. Tuhe janji lagu ni doh. Aku nok kifaratke doso demo tu. Hok dio teruk dulu aku nok kifarat. Aku nok buwe. Kifarat makno nok menghapuske doso tu. Ha ni nok. Tapi kito noknyo berime betul-betul dan amal soleh. Ha ni nok royak kato, jange putuh harape. Allah, nok royak Tuhe ni kok. Deh. Nabi pun royak gitu jugo. Walaupun doso mung tu sebanyok buih di lauk sekalipun, walau sebanyok pasir di pata sekalipun, mung jange duk putuh harape daripado Taala. Kerano Tuhe ni amat pengampun, amat kasih saye kepado hambo-hambo dio. Bilo kito nok sungguh daripado hati kito, kito duk merayu ha tiap-tiap male, kito duk mengadu kepado Tuhe tiap-tiap male, duk cerito tente kito nge Tuhe, duk royak ke dio samo sore male-male. Terioklah kito nok royak tersesanyo male dulu. Sesa kesilape kito, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tengoh male. Mako Tuhe ake apun kepado kito. Jange bose, jange bose, jange bose. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak banyoklah. Kerano ore ni, berapo ore yo hok come ambik di awal sapa ke akhir, berapo ore yo kito ni. Golek kito ni, Allah, maso mudo nok royak tu mengaruk belako. Mengaruk, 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 mengaruk. Nok oyak tu banyok wak maksiat, nok oyak tok karik. Yang kito bimbengnyo, Tuhe mati waktu kito mudo. Ha, ni ore takdok peluwe lah. Tengoh kito duk mabuk, Tuhe mati kito. Banyok mano hari ni pemudo-pemudi kito tengoh-tengoh duk mabuk, mati, tengoh mabuk, takdok semaye. Takdok duk semaye, duk lobi. Lobi, pening kok tu, pening kok ni, Allah, lawe ore tuo, derako kok ore tuo. Kaba-kaba mati denge keadae lagu tu, Allahu Akbar. Hok tu wallahu a'lam lah, seroh ke Tuhe lah. Ha, tok berani nok kato ambo nok oyak tu. Ha, ni nok oyak tu. Tapi kalu mengikut janji Allah Taala ke, teruk lah. Teruk. Sebagaimano Nabi duk cerito, sebagaimano Tuhe duk cerito, teruk, teruk sekali, teruk sekali. Ha, ni adik-adik mudo, adik-adik pemudo-pemudi kito nok oyak tu. Neh. Ha, sebab tu lah. Kenapo? Di waktu mudo ni, Allahu Akbar. Jare ore nok juruh nok oyak tu. Maso tuo nung, maso tuo nung Tuhe tok mati lagi gak. Napok cokoh duk di masjid. Ha, apotah lagi? Neh. Ha, sakit pulok Tuhe bui. Duk nati kera teriok, temu nge ore teriok. Teriok apo dan teriok apo, sedih ambo ni, ha. Sedih takdok wak amal apo demo. Demo tak apo lah masuk syurgo. Kito tok tahu nok masuk dok kito ni syurgo ni. Duk belah dio, diri dio nok oyak tu. Neh, duk belah diri dio. Ha, nok oyak bime takut masuk nerako, dio takut sekali. Kerano nerako ni tepak azab. Walau buke api, walau gapo sekalipun, semuo tu azab belako. Walau denge gode, walau denge gapo pun, nok oyak tu azab di syurgo. Dale nerako esok. Ha, sebab tu nok oyak tu menyesa ore tu nok oyak tu. Sebab tu hari ni nok oyak tu, tengok janji Allah Taala ni, bilo kito berime dan amal soleh, Tuhe sanggup nok apunke doso kito, nok kifaratke doso-doso kito. Buke sekadar tu sajo dok, Tuhe kato, "Walanajziyannahum." Tuhe kato, "Walanajziyannahum ahsanallazi kanu ya'malun." Ha, ni akhir ayat di Suratul Ankabut. "Walanajziyannahum," dan sesungguhnyo kami nok bui balase, kami akan beri balasan akan mereko itu. Sapo dio tu? Kito lah. Hambo-hambo Tuhe ni. Ore berime, beramal soleh ni lah. Sat ni dio nok apuh doso kito. Ni dio kato aku nok wi balase. Aku nok wi, sat ni aku nok we doso di mung. Jadi doso mung hok mung laku dulu aku buwe, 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 bukan mung ore molek doh. Lepah tu aku nok wi balase pulok, buke aku tok wi dok, nok wi รางวัล pulok. Allah, ya Tuhe baik sungguh. Allahu Rabbi, tengok Tuhe ni baik sungguh. Dan dio kene suti nok oyak kato Allah, ha. Dio ประกาศ, dio notis doh. "Walanajziyannahum," dan sesungguhnyo kami nok beri balasan kepado mereko itu yang wak amal soleh dan beriman. Hok yo nok bui รางวัล ni, hok yo nok bui hadioh ni, nok bui balase ni, ahsanallazi kanu ya'malun. Ahsanallazi kanu ya'malun. Berbanding denge hok mung duk buak di dunio dulu. Hok kito duk buak di dunio dulu, hok kito duk patuh ke Tuhe. Hok kito duk laksanoke perintoh Allah Taala ni. Hok Tuhe suruh semaye, hok Tuhe suruh poso ni. Kalu berbanding denge hok Tuhe nok wi balase di akhirat esok, ahsan. Hok akhirat esok Tuhe nok balah terlebih baik kalu berbanding denge hok mung duk buak di dunio dulu. Ha, ni nyato-nyato ibu-ibu, ayoh-ayoh nok oyak kato. Ha, nyato sekali. Apo hok Tuhe nok wi balah kito ni, Tuhe kato doh, lebih baik daripado hok mung duk buak di dunio dulu. Mano mung duk semaye limo waktu, takdok letih sikit habuk kali. Ngan Tuhe nok wi syurgo pade ke dok? Tok pade. Sebeloh woh topoh syurgo pun tok pade lagi. Sebutir woh tame syurgo tok pade lagi denge ibadat mung di dunio ni. Tapi Tuhe tetap wi syurgo dan nikmat-nikmat syurgo kepado mung. Asalke mung jadi ore molek, mung jadi ore molek. Jadilah ore molek, beriman dan amal soleh lah, beradulah kejahate. Cukup doh kito pade doh hari ni. Beradulah baloh, beradulah. Kito baik samo baik lah. Holo mengholo, tange maah memaah. Neh, apo panggil ให้อภัยซึ่งกันและกัน. ให้อภัย nok royak tu. Berilah maaf kepado sedaro-sedaro mung yang mano mung duk baloh, yang mano mung tok setuju, boh pada cukup lah. Kito keno bertawaduk kepado Taala. Jange kito bertakabur. Jange kito bertakabur, jange kito baso tinggi, jange baso hebat, baso megoh nok royak tu. Kito ni hambo Allah Taala yang Tuhe jadi daripado air mani yang hino sekali. Kito ni Tuhe jadi daripado air mani, ayoh kito, mek kito. Pah air mani weh, air mani hino sekali air mani. Air kemaluan. Pah kito lebih mano? Kito lebih mano? Mung kedebe mano? Mung megoh mano? Mung hanele mano? Tak dok, jadi daripado air mani belako. Tok Ade yo jadi pado tanoh. Kito daripado air mani yang hino. Tak dok doh, tak dok doh. Ha ni nok royak, daripado air mani yang hanyir nok royak tu. Pah ingat dale peruk kito nok royak tahi bergate-gate. Dale peruk kito ni jange duk sombong, kato tahi bergate-gate, pah lebih mano mung. Ha ning ingat molek, ni di antaro kito keno ingat, kito tak dok gapo sekaro, hok Allah Taala belako. Ha, kerjolah apo yang Allah Taala perintoh kepado kito. Ha ning duo-duo ayat dan duo suroh yang ambo baco saat ni, ning di antaro panggil janji-janjian Allah Taala atau balase Allah Taala kepado ore yang berime dan amal soleh. Ha itulah ibu-ibu, ayoh-ayoh nok cerito kato, ning keadae kito hidup di dunio hari ni, jange lalai. Jange beraso sombong, jange beraso ego. Nah, jange beraso kito ni tinggi. Kito keno selalu tawaduk. Tawaduk, samo-samo tawaduk. Nah, kerano nyato kato ore tawaduk ni ore come sekali. Keno denge kito seore hambo yang hino. Jadi daripado air mani, kito keno merendoh diri, tak dok gapo kito. Tak dok kebesare bagi kito. Ha, ni nok royak tu. Deh, kerano Tuhe wi segalo-galo tu wi penye jo. Wi umur kito penye, kito penye 60 tahun. Guno nok royak tu. Wi duit, penye duit jugo. Tuhe wi kereto, penye kereto. Tapi kito tok bawok mati bendo ni. Tak dok ore mati tambuh nge kereto-kereto, tak dok, tambuh nge rumoh-rumoh, tak dok. Tuhe wi penye jo. Hari kito mati tu, buleh kok ore lain deh hok kito. Tuhe wi penye kok ore lain pulok. Gere kebun kito namo ore lain pulok doh, namo ore lain pulok doh. Ha tu. Ore tu pulok pun make, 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 make sudoh, tak apo, mati. Tuhe wi penye jo. Makelah sekadar mung duk hidup atah dunio. Padahal mung nok wak gi tak leh, aku wi penye, aku wi penye jo. Ha ni keadae dunio ni Tuhe wi penye mek kito nok royak tu. Jange beraso hagah. Kito ado pitih banyok, jange beraso hagah, Tuhe wi penye jo. Dio nok tarik sekelip mato nok royak tu. Hok dio belako, jange mengaku hok kito. Ha ni nok royak tu kito. Neh, hok kito duk beraso lebih beraso gapo tu buke hok sebenar. Tu bendo tu bendo ปลอม jo. Ha, bendo pelsu nok royak tu. Ha, jange kito raso banggo denge bendo tu. Jange tertipu. Jange ditipu oleh bendo-bendo dunio nok royak tu. Sabit tu. Sabit ore reti nok royak tu bendo ni tak dok, tak dok. Neh, sabit paro-paro wali. Neh, ore ngaji ilmu tasawuf tinggi-tinggi lagu ni lah. Ha, sapa makom dio, sapa martabat dio. Dio beraso tak dok gapo ni, tak dok beraso nok sombong dio. Kerano dio tak dok sekaro habuk, hok Tuhe belako. Kain dio duk paka, duk kilah tu hok Tuhe jugo. Tu nok royak kato dio. Hati dio sapa ke situ tu nok royak tu. Sebab tu dio buleh lembuk denge ore. Dio buleh tunduk denge ore. Dio buleh beraso Allah hino nok royak tu. Ha ni nok royak. Allahu Akbar. Nok gi situ hati kito payoh. Kito nok elok hati kito gi situ ni payoh sekali kito nok raso. Kerano kito tak pernoh didik. Tak pernoh kito ni dididik semace tu. Tak pernoh tarbiah. Hidup kito tak pernoh di bawoh tarbiah. Ha, sebab tu kito beraso ego, beraso sombong, beraso tenggok, beraso habih nok royak tu. Ha, nok royak tu. Nah, jadi perangai-perangai sete belako kito yang kito duk paka di hari ni. Sebab itulah ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok royak kato di hari ni kito buleh mikir belako doh. Buleh mikir dale kehidupe kito. Ambo demo supo yo, samo-samo ado doso belako. Marilah kito bertobat bersamo-samo untuk nok menuju keredaan Allah Subhanahu wa Taala. Ha, itulah lebih kure male ni. Kemudie ambo nok cerito sikit-sikit lagi berkenae denge, iaitu ne doso yang mano ulamo mari kumpul, mari hipung, iaitu ne doso yang tidok diampun oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mako dio yang pertamo gapo namo ibu-ibu? Ha, kito telah tahu doh. Hok besar sekali, ore yang bersyirik denge Allah Taala. Ore mengutui Allah Taala. Neh, ha, ore mengutu denge Allah Taala. Ore ni Dio ado pege, ado lagi selain daripado Allah Taala, dio duk percayo, duk buleh hati dio. Ha, hok ni pun keno reti jugo ni. Kito ni keno reti jugo buku syirik-syirik ni pun. Jange selalu kato syirik, jange selalu kato menghukumke syirik, kato syirik, hok ni keno wi pehe. Ha, ado setengoh ore ni telajok pun ado. Neh, telajok nok royak tu, syirik telajok je. Ha, pengukure nok royak, Allah. Ha, banyok sekali. Neh. Ha, tengok ore wak gitu. Kade-kade ore cari air tawa kato syirik doh. Ore gi jupo tok bomo syirik. Ai, pelik nok royak tu. Syirik betul mano kito keno tahu kito ni. Sungguhlah syirik ni kalu betul-betul syirik Tuhe tak tepung. Neh, mugo Tuhe ado royak doh. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Wa man yusyrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Tu dale surah An-Nisa ayat 116. Memanglah. Tuhe tak apungke, iaitu doso syirik, kesilape kito syirik. Ha, innallaha la yaghfiru an yushraka bih. Sesungguhnyo Allah Taala tidak mengampuni. Apo ni? An yushraka bih. Bahawo ore bersyirik denge dio, nok royak tu. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Selain daripado syirik, Allah Taala apung, Allah Taala apung doso. Tapi apung saat itu, ha, tu. Neh, apung saat itu, liman yasha, bagi ore dio kehendok. Ha, dan dio tak kehendok, dio tak apung. Dan dio kehendok, dio apung. Terhati di atas kehendok dio. Ha, terhati di atas kehendok dio. Neh, wa man yusyrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Siapo yang bersyirik denge Allah Taala, faqad dhalla, mako sungguhnyo telah sesak ore ni. Ore ni sudoh sesak doh. Sesak setaro mano? Dhalalan ba'ida, sebagai sesak yang jauh. Jauh daripado rahmat Allah Taala. Ha, dekak lah. Kerano dio sesak ke? Ha, hidup dio rabo-rabo, hidup dio rabo-rabo. Akhir sekali terjun nerako, terjun ke dale nerako. Ha, ni nok royak tu ore bersyirik. Tapi keno reti lah ibu syirik tu. Jange semato-mato ore, ha, gi jupo tok bomo syirik. Ha, ni panggil jahil telajok. Panggil jahil dari segi syirik. Ha, ore mitok air tawa, ore mitok penawa semuo, tu buke syirik. Tidok. Dio tak dok bezo, bomo kapung ko, bomo luwung ko, tak dok bezo. Maso Rasulullah tak dok โรงพยาบาล. Neh, maso sahabat tak dok rumoh sakit, hospital tak dok. Duk guno apo panggil? Tumbuhe-tumbuhe semula jadi yang Allah Taala cipto di alam dunio ni. Adonyo batu, adonyo pokok kayu, adonyo akar kayu, adonyo daun kayu. Adonyo ayat-ayat Al-Quran sendiri. Nok royak tu, penyembuhke penyakit-penyakit. Sebagaimano kito duk tahu doh, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara. Ha, ni Tuhe duk cerito doh. Tuhe wak turun ayat Quran ni ialah syifaun, syifaun, yakni penyembuh, penawa. Pah ore duk ambik air tawa gapo namo? Cebok air telago, baco ayat siuk dale tu. Baco ayat. Ha, kito keno pehe, baco ayat, baco ayat. Ni kito tengok pak air tawa, syirik. Ha, mu ni alim pak dahak mu ni. Ha, mu ni alim telajok ni. Mu ni alim denge caro tak reti, jadi jahil ni. Ni jahil, ni jahil lebih doh tukir lagi panggil. Ha, ni. Ha, ni nok royak ore kito banyok sekali. Duk jadi fitnoh-fitnoh dale masyarakat. Geger habih duk hukum ore syirik tak syirik habih licin. Ha, ni di antaro nok royak tu. Tu. Tu maso-maso ore dulu nok royak tu. Dan sapo dio hok terkenal panggil penawa besar, bomo besar di maso dulu. Ha, tu nok royak tu. Ore dulu pakai batu, batu, batu. Ha, tu. Batu di maso dulu, maso sahabat gapo batu, asoh batu. Asoh batu di apo ni? Asoh batu dipatak-patak pasu. Ha, untuk nok ambik bendo tu, perening. Kade-kade hok baso bubuh lomo, baso como, baso lomo. Ado baso minung pun ado. Mace-mace penawa nok royak tu. Mari mano ni? Mari kajie daripado dulu lagi doh. Doktor-doktor maso-maso dulu lagi doh. Buke maso Nabi Muhammad sajo dok. Sebelum tu pun lagu tu. Manusio hidup pado mulae lagu tu lah. Kerano Tuhe jadike semuo ni ado pedoh belako. Buke peri-peri dok nok royak tu. Hanyo kito jahil di dale mengguno. Kito jahil dale mengguno. Tengok daun gapo, pohong gapo terbe tu berapo perkaro. Berapo perkaro cubo tengok jadi. Bungo dio pun jadi. Daun dio samo teloh. Bate dio, aka dio, duo, tigo, empat perkaro, limo perkaro. Pokok gapo terbe, hok kito dok maklum tu nok royak tu. Tapi dio tak reti. Ha, sebab tu nok royak tu. Ha, sebab tu kito nok tahu syirik tak syirik ni, ingat molek. Syirik ni bilo kito mengutui Allah Taala dale hati kito. Kito ado berime jugo, cayo ke pohong jera tu. Ha, tu baru syirik. Buke terlalu pohong jera tu syirik doh. Ha, tu khaya sungguh lah. Ambik dehe jera kat ni tu gi pocok, syirik doh. Ha, siap lah gitu. Siap, tak ado keno wak gapo. Ha, ni ingat molek. Yo duk di hati, iktikad kito tu. Iktikad kito, pegange kito tu, iktikad kito tu. Bilo mengutui Allah Taala. Ado kito pege ore bijok supo nge Allah Taala jugo. Ado sore lagi kito cayo jugo. Sapo dio weh? Tu hok duk gatung tepi pitu tu. Ha, tu syirik lah, syirik, syirik, syirik. Ni tak tahu ke mano syirik doh, syirik. Ore cari penawa pun syirik nok royak tu. Allahu Akbar. Yo syirik ni nok royak tu bilo hati kito percayo dan iktikad bendo tu. Sebab tu buke terhati di atah air tawa. Air masing pun jolo. Air paya pun jolo. Ubak para pun jolo. Make nasi pun jolo. Cayo ในแพทย์ pun jolo. Ha, tapi kito tak reti nok bahagi syirik, selerok habih ore lain. Jadi petenoh habih denge petuo-petuo kito. Kito nok wak sedak mulut yo. Kejahile kito tu wak petenoh ore. Buke betul hok kito tu. Kito ni jahil. Ha, tu nok royak tu. Ha, ni ingat molek buku syirik ni. Neh, ha, buku syirik nok royak tu. Pah tu hok tak suponyo, tak supo di kaifiat. Kaifiat bomo, kaifiat apo panggil perubak tak supo. Hok ni baso jijok poho, jijok tule belake. Hok ni baso herek poho. Hok ni baso pecek urat tekok. Peseng dio, peseng, peseng dio, peseng dio. Ha, hok ni keno duk tinggung. Ha, keno duk tinggung belunju sebeloh. Nok royak tu. Mace-mace caro dio tu. Ha, caro perubak tu nok royak tu. Sebab tu ado hok lomo, ado hok minung, ado gapo. Tak ado kiro hok como, hok upa, ado belako. Ha, jange kato syirik. Syirik ni nok royak tu buleh jadi belako kalu kito hati punoh. Bilo kito iktikad kepado salah satu bendo selain daripado Allah Taala dapat memberi bekah, dapat wi kuaso mace Allah Taala jugo, setarah denge Allah Taala jugo. Tidak. Ha, tu syirik nok royak tu, syirik. Ha, duk cayo kato, oh, jadi weh. Ha, bendo tu. Ha, dah, bendo tu keramat, bendo ni tu keramat, dan kato, ha, tak leh, kito nok mati tak leh tu. Ingat molek, ingat molek deh. Ha, tu royak. Tapi keno wi reti buku syirik ni, banyok duk selerok kok kapung lagu tu doh. Ha, duk selerok kok kapung lagu tu doh ni. Duk petuo bendo syirik-syirik nok royak tu, Allahu Akbar. Nah, keno pehe molek hadih Nabi duk royak taka-taka lagu mano. Tengoklah syaroh dio tu come molek. Ha, tu nok royak tu. Deh. Ha, tu nok royak. Keno tengok molek. Jange duk denga sepitah lalu, jange, jange. Tengok molek. Ha, kerano bendo ni halusi bendo akidoh. Ha, tu. Ha, tu di antaro ibu-ibu ayoh-ayoh, yang pertamo doso syirik ni Allah Taala tak apung. Yo royak doh. Tapi ibu syirik tu sakni. Ha, ambo royak sakni. Ado bendo lain lagi, seupamo Allah kedebenyo. Iaitu adonyo kito duk semboh jugo, duk cayo jugo bendo tu tu. Ha, tu nok royak tu. Tak leh, tak leh, tak leh, tak leh, tak leh. Ha, tak leh, tak leh nok royak. Apo ni kito bersyirik, menduoke Allah Taala. Ha, ado lagi so lagi nok royak tu. Neh, sebab tu tak leh kito. Lagu ni ore syirik, Allah Taala tak ampun doso dio, tak ampun. Ha, tak ampun nok royak tu. Tuhe maroh. Kato dio sore hok kuaso, kito duk pege bendo lain pulok. Oh, kito duk gapo? Kito duk pujo bate pise hok tubik jatung kok bate tu. Duk pujo lah pohon jera besa. Duk cayo kato, oh, deh mari kok ning kok. Siap lah puak mu mati lah. Ha, tak leh cayo, tak leh cayo putus. Tak ado, Allah Taala so yo. Ha, sudoh. Ha, Allah Taala so yo menghidup dan memati. Nah. Ha, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tu nok royak kato Allah Taala yo. Ha, kito keno duduk situ. Yang keduonyo, menuduhkan perpue solihah melakukan zina. Ha, ni pun bendo berat belako ni. Ha, tu. Neh. Ha, menuduhkan perpue yang solihah, kato berzina, kato dio ni wak tok come, perangai tok molek. Tuduh, tuduh, dio tuduh. Dio sebut kato tuduh ni cetak cerak. Buke kato dok, tuduh. Tu. Neh, tak leh kito, jange tuduh. Kalu tak 100%, jange, jange, jange nok royak tu. Oh, doso besar, doso besar. Kerano Tuhe dok royak kan dale surah apo nu? Suratun Nur. Tuhe dok royak dale Suratun Nur nu. Ha, Tuhe dok royak keno. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا شهادة أبدا. Ha, tu. وأولئك هم الفاسقون. Ha, tu Allah Taala tu. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. Ni di antaro ayat yang ore tuduh, iaitu ore tino hok solihah. Tino ni come, tino ni come. Tu buke tino baso gelinya-gelinya dok. Solihah, solihah dio ni kok. Neh. Ha, ore tino solihah, ore juruh lah nok royak tu. Kito gi duk tuduh dio melakukan zina. Ingat molek deh. Tuhe kato, والذين يرمون المحصنات. Ore-ore yang menuduhkan ore-ore tino hok muhsanat yang solihah. ثم لم يأتوا بأربعة شهداء, tapi dio tak leh. Dio tuduh sajo, tapi dio tak dapat nok bawok saksi pak ore. Ha, ni ore tuduh ore berzina ni keno ado saksi pak ore. Ha, keno ado saksi. Mu tengok dio berzina saat ni tu keno tengok pak ore cerak-cerak. Walau kito tengok atah peruk doh pun. Duk tengok atah peruk, napok duk ngongak-ngongak lakai sarung. Tak tentu lagi tak berzina, tak berzina, jange gaduh. Lebih lagi keno wi cerak pak saksi. Pak saksi. Pasal apo keno pak nah? Ha, keno bendo ni keno lek-lek kali. Kerano berzina ni bendo besar. Berzina ni keno besar. Buke kato ore sore yo, kito ngan dio tu duo ore yo. Tak leh, tak leh. Keno pak, keno pak, keno pak. Pah tu tengok pun cere-cere. Kato berzina sungguh, kemalue tu duk berzina sungguh. Napok cerak-cerak. Ha, tu nok royak tu. Barulah buleh kito tuduh lagu tu. Kalu tak leh wak mari denge pak saksi saat ni tu, Tuhe kato sendiri, ore ni nok royak tu ingat molek hukum dio. فاجلدوهم 80 جلدة. Hukum dio keno gode, keno jilid. Keno piak. Berapo weh? 80. 80 rote. Ha, ni ore tuduh. Ingat, ore tuduh ore berzina, tak ado saksi apo, mulut duk leba, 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 ingat molek. Kalu ado hukum Isle, dio ake igak. Mano kato mung dio berzina? Tak ado, mung sore dio kato gitu. Ha, buleh tahe belake lah. 80 rote, piup, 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 nok royak tu. Ha, tak tidur atah tika lah. Ha, ni nok royak tu berat sekali. Pah ore ni mano? ولا تقبلوا لهم شهادة. Ore ni tak leh wak saksi sapa bilo-bilo. Ha, أبدا. Selamo-lamo. وأولئك هم الفاسقون. Ore ni ore fasik. Masuk golonge ore fasik. Jadi ore teruk lah, ore cema nok royak tu. Ha, ni nok royak tu berat tak berat, tak leh kito nok tuduh ore. Nok tuduh ore kosi tak leh, berzina tak berzina ni. Kito tengok wi cerak kato tigo pak ore. Ha, tu nok royak tu. Neh, baru kito buleh kato dio ni berzina sungguh. Pak ore, ado ngan muko gamba siap, puk, puk, puk. Oh, doh, neno doh. Ha, ni nok royak. Kalu tak ado cukup, jange, jange, jange. Kerano nok pak saksi semuo. Ha, perlu ado pak saksi semuo untuk nok isbatkan lakunyo dakwoe dio saat ni kato dio ni berzina, tuduhe dio saat ni tu. Kalu tak leh wak bendo tu, 80 rote weh, 80 rote. Ingat molek mung 80 rote. Pah kito ni hari ni tak ado bendo ni. Mung bedoso lah. Ha ni di antaronyo doso yang Allah Taala tak apung kepado ore yang menuduhkan ore perempue yang solehah melakukan zina. Ha ni ingat molek. Neh, hari ni banyok sekali ore duk cerito, ore duk kecek oleh kapung ni. Ha, dio tu zina ngan dio tu, dio tu duk tidur ngan dio tu. Ingat molek, kito nok kecek bendo ning ni. Neh, nok kecek bendo ning ni ingat molek. Biar tere, biar gapo nok jak. Kerano satu keaipe besar. Satu keaipe besar. Neh, banyok doh. Tuhe duk tunjuk, kito duk tuduh ko ore berzina. Ha, dio ni berzina, dio ni berzina. หลักฐาน takdok kali. Duk dengar wah ore sajo gini. Duk bawok muluk jajo kok tu jajo kok ni duk royak kato berzina, berzina, berzina. Ha ni kade-kade Tuhe wi bidah. Tuhe wi bidah kelik ke dio. Banyok doh ambo duk tengok. Ambo duk tengok manusio hok Tuhe balah. Belum pado mati, belum pado gapo, nyato-nyato. Tuduh ore berzina, tuduh ore berzina. Supo dio tengok doh. Allah duk royak ko ore lah, supo dio tengok sendiri. Akhir sekali te di anok dio. Anok dio sendiri jadi berzina ngan ore, malu sapa ke hari ni, nok royak tu. Tidok yo duk jajo wah ore. Allah jajo lah hok ore, jajo, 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 jajo. Baing Tuhe wi keno anok dio sendiri berzina. Ha, tu dio. Duk pero anok berzina sapa ke hari ni. Ha ni ingat molek kito, ingat molek. Kito duk buat duk jajo wah ore ni nyato ke dok, nyato ke dok kito. Tengok ngan butir mato kito ke dok. Tuduh ore berzina ni keno pak saksi, pak ore saksi. Cerak-cerak tengok kemalue dio duk masuk duo tu tu. Ha, duk berzina duo tu kito nampok cerak-cerak doh. Tu barulah laku tuduhe kito. Ha, dakwo kito baru laku. Tok kodi buleh ambik wak kiro. Kalu takdok gapo tu suruh royak lah. Tidok. Bendo ni bendo besar. Ha ni nok royak. Tuhe wi bidah, Tuhe wi bidah, bidah. Ni buat keno, ha, sekat keno hok dio senyak doh weh. Senyak doh, senyak doh, senyak doh, keno dio doh, keno dio doh. Ha ni Tuhe nok royak tu. Jange, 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 ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak tu. Sayelah ke diri mung. Sayelah kepado anok mung. Jange selalu, jange selalu. Oh, kito dok doh. Dok ado gapo sikit pakak bisik lah, pakak duk mengopak. Pakak duk mengopak. Akhir sekali Tuhe balah. Keno dio sendiri jugok. Ha, rebuh cetok lah. Rebuh cetok nok royak tu. Apotah lagi? Ha, apo buleh buat lagi? Ha ni keadae nok royak tak leh, tak leh, tak leh. Jange duk tuduh. Hari ni banyok sekali masyarakat kito suko kecek hak ore. Suko kecek hak ore, Allahu Akbar. Kutik lah, kutik, kutik hak ore. Duk merisik mencari gudih ore. Duk cocoh gudih ore. Ha ni ingat molek, jange. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ha, jange mung duk merisik-risik cari keburuke ore. Jange, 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 jange. Ha, ni adolah, apo panggil, ajare Isle kepado kito. Kito ore Isle ni ore come, ingat molek, ore come. Jange duk wak bendo tok come. Neh, walau kito tahu sekalipun sepatut kito susuk. Tu nok royak. Kito tahu kato dio tu duk berzina. Demo duk royak kito serak-serak doh. Tue sendiri duk mengaku doh. Katuk mulut. Katuk, katuk, katuk. Jange, anok kito duk kecek, royak. Jange. Apo senyak? Bini kito duk kecek. Jange, mek mung. Kito keno lare. Tok laki duk kecek, weh mung beradu. Nati Tuhe kutukke kito lagi ake date. Ha, jange duk kecek hak ore. Sikit lagi keno pado anok kito, keno pado menatu kito, keno pado cucu kito. Ha ni nok royak tu balase Allah Taala. Bendo ni buke bendo wak main-main. Kito duk kecek jajo tu nok gapo, buleh gapo, buleh รางวัล ko? Ore wi 10,000 ko? Buleh gapo? Baik kito mengatik, baik kito berzikir, baik kito istighfar, baik kito bertobat ngan Allah Taala. Doso hok kito lepah doh, pade cukup nok tamboh doso lagi nok royak. Cukup doh kito tamboh doso lagi. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh ingat, neh. Ambo royak ni buke ambo kato sapo-sapo dok, mengingati. Neh, diri ambo dan jugo keluargo ambo nok royak tu. Neh, jange, jange duk tengok ore, jange duk tengok ore. Bendo tok come. Bilo tok come, kito senyak. Tutup, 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 tutup. Buke kito beri nasihat kepado ore tu. Esok-esok jange duk buat lah lagu ni, Tuhe tok come, Tuhe tok molek. Kito nasihat ke dio. Jange wak wi dio tu dio malu-malu. Ha, sehinggo dio ni malu nok royak tu. Kito keno bui, nok bui harape kato Tuhe ni apung. Insya-Allah tobat lah nok wak geno, takdok sapo dio nok. Takdok sapo dio nok lagu ni ni. Neh, banyok. Bui lagi, neh, perut besar 3 bule doh. Tok tahu di mano. Ha, tok tahu tok ayoh di mano, pok di mano, tok tahu doh. Ha, nok jepuk capang tok leh doh. Kito jange duk kecek hal tu dale kapung kito. Jange duk kecek dale kapung kito. Ha, luar kapung kito jange duk kecek. Susuk. Katuk muluk. Anok kito, cucu kito, bini kito, semuo katuk muluk. Bilo kito tahu doh nyato doh bendo tu. Apatah lagi bendo tok nyato. Bendo khabar angin sajo kito duk wak jajo doh. Duk jua doh kok tanggo-tanggo demo. Allahu Akbar. Hok ni lah duk bidah kelik kito sendiri. Bidah keno anok kito. Bidah keno bini kito sendiri. Dulu kito suko bini ore. Kito suko ke bini ore, bini ore tu duk main ngan dio tu. Akhir bini kito duk main ngan ore jugo. Ha ni ibu-ibu, wal iyazubillah. Dulu kito duk cerito anok dio tu peruk besar. Anok dio tu duk peruk besar. Anok dio tu berzina. Sikit lagi cucu kito berzina pulo. Ha ni ingat molek lah. Ingat molek. Dio Tuhe maroh lagu tu dio ke buat. Ha, dulu gak Allah suko kelak-kelak-kelak dio cerito. Learning. Ha, muko masam sepo ngan busuk ketuk doh. Gitu, keno cucu dio doh lah. Ha, dio kato tigo beradik tu habih licin belako dio kato. Ha, tok baik. Ha, dulu suko kok ore, dio suko kok ore. Ha, tung doh lagi ni. Ha, ni nok royak tu. Ni hok duk berlaku doh ibu-ibu ayoh-ayoh nok royak tu. Tuhe balah, Tuhe wi bidah kelik kepado ore tu sendiri. Wal iyazubillah, minta jauhlah ya Allah daripado keluargo kami dan umat-umat kami ya Allah. Jange wi ado mace tu ya Allah dale masyarakat kami ya Allah. Jange suko mace tu ya Allah. Mengutuk ore ya Allah, mencarike kelemahe ore, kecemare ore, jange lah ya Allah. Nah, jange cari gudih ore, jange cari kelemahe ore. Ha, kito sempurno lah kito. Jange lebah do ha bendo lagu tu. Bahke kito keno royak atah tu pengajare. Royak ke anok kito tu, jange dio jadi gitu mek oh. Jange dio jadi gitu awe oh. Ni nok royak tu, dio jadi gitu nok wak lagu mano lagi? Mek nok gi tok muko mano lagi? Cik nok gi tok muko mano lagi? Malu habih ute kapung. Malu habih pak limo ute kapung nok royak ore tahu belako. Jange mek, jange, jange, jange. Susuk jange duk kecek hok ore. Ore tanyo tok tahu, tanyo tok tahu, tanyo tok tahu, jange duk royak. Jange duk main khabar angin nok royak tu. Ha ni nok cerito kato, yang keduonyo, tok leh kito nok menuduhke ore lain. Ni di antaronyo doso yang tok diampunke oleh Allah Taala. Ha, mako setakat itulah male ni ibu-ibu ayoh-ayoh. Nah, sekadar, ha, kito ake sambung lagi, ado part lagi. Ha, tu insya-Allah. Nah, insya-Allah, insya-Allah Taala. Biiznillah. Kalu Tuhe taruh umur ambo demo lagi ni, kito ake berjupo pulo di minggu depe, insya-Allah Taala. Kalu tok uzur apolah, tidok ado halange gapo, jupolah insya-Allah, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Mako male ni setakat nilah dulu. Ha, semogo apo yang ambo ucap, nasihat atau mengingati, tazkirah pado male ni, semogo menjadi manfaat besar kepado puok kito semuo, khususnyo kepado ore kito di Petani ni. Nah, ore kito di Petani nok royak tu, masyarakat kito Melayu khususnyo. Ha, tu deh. Mako ambo sudahi denge lafaz yang mulia, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على نبينا وحبيبنا مصطفى محمد والحمد لله رب العالمين. ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل. هذا رسول الله، هذا المصطفى.